Borbothar Police Station angkang Deopani Mondir Adam Prolong ahiring tangrak pen sangti keroi atruck kachingkoi. Birta kirip dunlong atengki kedamtang aruni phai thongkep ani anerlo por phai krehinia por malom National Highway thongkep rasir kep atowar akung Deopani Than Mandir adon rik kilo dalong sangti keroi atruck ahiring tangrak pen kachingkoi. Tong sekot pen Borbothar Raikom Saikia tumaphan than pachini si apora teng pen paledun si chepari deng ponlo. Adung arai ke thek don long atum ke pachini pona teng ke sangti ke wana truck registration number AS09 EC 9337 atruck ke paprap oajok Deopani Than Mandir adon rik kilo dalong amat Tata Magic AS05 EC 2209 ihumaphan patong pon thirejok hum thoma bai ga phan sangti atruck ba pon thiplo lapen la so long ihum akulata hengno dun daklu pusi pherangke atum kahumri damahut pachini dun halapu ing nam rai ko matumta karjulong pen adim anpali dunlo lapen kachingkoi ahut kopai kimi open ajok monir atum inut natta areng ahu ke soabang avilang pusi bid officer Rajesh Lekhe pen nang pachini dun mote mangla halo discover hum bangke tampar kachingkoi bab iglo lapen humni bangke sangti opon cheklo stame labang ulai ponglong Bokajan pen anantirang karbeng long bai